Sunday school tamda khalei naongarābing vang, aja yaosangkhangai hatkakhui zimikshona aja athumwui result shokra, chi khangachā atamli leipapamra kala chieina ngasoda ishiwui ngazinwui khokharumla khangachā atamli leira, yarui saikora rākāmiser khavai welcome sāluishitli. Ishi second Saturday December wui fasting, December 13 thangwon hi khangachā atamli leipapamra kaji yaruili chitheimili. Kathara shakzat khuikhavai, Deacon Board sitting 30 November 2025, resolution number 3 athishurda, shimkhur khaniwui eina kathara shakzat khuikhavai khamayā porada lei. Kharena, Mashungmi Zingkhai, son of late Ngalangzar Zingkhai of Tangrei, eina Miss Iknguira Chiphang, daughter of Johnson Chiphang of Riyotangwui kathara shakzat hi 21 March 2026 zingkum khuikhavai khamayā porada lei. Kakhanena, Phemmichon L Shimray, daughter of late Thoton L Shimray of Awantang, eina Mister Mlengthiyang Singh Jajo, son of late Samson Jajo of Island Village, aniwui kathara shakzat hi rākhara 10 December 2025 thang Island Baptist Church li khuikhavai porada lei. Hi Board of Deacon wui sitting athishurda mayāmi kahaina. Kachikathāwui, kachikathāna hi maramli tharkhuingai leiakha, hapta hiwui lungli church office li kharā tharkhuimilu. Hieina ngasoda, ishiwui church li ajawui rākhara tarik 9, 9 eina tarik 12 hili ishiwui member kathara shakzat khuiki kaji leidalei. Tarik 9 thang hi Chinaomiyo Shingnaisui, son of Vreyo Shingnaisui, Riyotang. Kakhane, tarik 12 pa hina ishiwui Deacon Joyson Shaizawui naomayara Soyui Shaiza. Aniwui kathara shakzat hi church li pung 10li khuiki kajina. Chieina, atamla ngaraichai, kha tarik chi akhana 9, akhana 12na. Shimkhur kachikathāli, or ngasotnao kachikathāli, card marākashung leisārapai, kha shirting eina, seihā kasā eina ngarumda, kharā miserlu kaji hi, shimkhur khanina saklāk eina ngahotdalei. Christian Book Fair hi 8 to 11 December 2025 hili Town Hall li sākida leidalei. Hili yorki kajibingna Bible la lairik ranu, miri gift mikhavai ranu, church wui supply, Christmas decoration, hikathā ayur aya hi Town Hall li tarik 8 eina haophoklaga 11 eina tangdawui alungli, sāda book fair sāmida amanla reasonable sālāk eina yormikida khaleina. Chieina ningkasangbingna vākhuimikhavai chishat khamina. ALSIAS da New Delhi wui eina scholarship zingkum 20 eina haophoklaga 35 wui alungli IAS thākhangaibing vang scholarship samphangkhavai khavai, kala scholarship wui criteria ngatei ngateida mihaida leiya. Mi 100 to 200 alungli athumna test sālaga chi percentage 100% kākha athumwui scholarship la 100% yangmiki kajina. Kala mi 200 apā akha eina haophoklaga 250, chi mi mashing 50 vangla 75% discount sāmilaga chithāda free coaching mikhavai vang athumna lairik hithāda khangyaomilu da church li kharāna. Hi church wui WhatsApp group lila ina sangmi sāraidalei, kha kachikathāna detail sāmeida theingaiakha church wui office li kharā ngahānmilu kaji hi pokhangaina. Phungyo Women Society Awantangna ishi William Pettigrew Memorial Hall hiwui vang fundraiser sāmira da ningtonglāk eina haokhamui semlaga arui service wui thili yormira. Chieina kakatom sāda kakhuimiserlu kaji hi pokhangaina. Kala ishi children wui shong eina hithāda pongailuishita kaja pre-teens kala teens, class 7 and above chili tamda khalei naongarābing vang winter music camp hi sāmira, WhatsApp li vāsangmida lei. Chieina hili avāvana katom khami eina ngasoda rāzangmiserkhavai chihorāmilu. Registration hi mi avāvali miphuli lupā 500 khuira. Ningshilāka. Phungyo Baptist Church Ukhrul Khayon Kachāngwui khare Sunday li rāngarummi kahai nathum saikorali Khristawui mingli welcome sāluishitdalei. Kala arui atam hitharan live eina yangmida khalei nathum saikoralila Khristawui mingli ringkaphā salam miluishitdalei kho. Zimiksho hiva Phungyo Baptist Youth Society wui vang ringphāmeikap kajiya zimikshona ngasai, chiya 115 kakashunga Rising Day khamayon eina ngasoda hili channgai reoreo eina rāzangmi kahai nathum saikoralila sokhamiya ngakhai khangkahaiya atam pungla ngasāsersa kaji hi rimeikapta hāngchiphunngaidalei. Aja ngathor ithumli paokaphā hi ithumwui khayāshi kapaiya. Kala Lord's Supper Prohowui phā zat hila, ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church na ithumli khuirāmira. Thanmi hi Kuirit Themshang Kasom ina thanmira. Ithumna haokaphok laali khokharum laa 456, The Angels Song hi sāngarumra, kala chiwui thili haokaphok seihā hi Kuiru Warin Shaiza, former Vice Chairman, Phungyo Baptist Youth Society na rāsāmilaga chiwui thili Pastor na awui atam khuira, kala Pastor wui atam kupchang hailaga, ishiwui Phungyo Baptist Youth Society wui Chairman na atam khuilaga awui thichangli, Secretary na Secretary report khuimi jiranu. Arui ithumna haophokpaimei khavai, haokaphok laali khokharum laa number 456, The Angel Song hi ishiwui choir na thānda yarui saikorana yākashi eina nganingkāda sāngarumsa. Seihā sāsa. Phungyo Youth phāshok khamiya tharkhamatheng, reikhamatai kasā Akhava. Aja zingkum 115 kashungda nana iwui thili lumashanlāk eina, leishilāk eina thanrāmida khalei hiwui vang ningshi kho. Kasā Akhava, zatrākahaiwui alung hili reikasang theithangmei khangasak kachungkha, zimikshowui alungli, haptawui alungli, kachāngwui alungli, zingkumwui alungli, nana theithangmei ngasaka, reikasangla kachungkha khuirālaga iwui thili thanrākhami hiwui vang nali ningshishi haiya. Nana nawui tuili hāngkahai thākhamei eina, mayar ngalā hiva okathuiwui machina, kahorna da hāngkahai thākhamei eina, ajala Phungyo iwui thili nana machi ngasāngasakmilāklu, kahor chi ngasāngasakmilāklu da hiwui vangla seihā sā kho. Program hi haophok haoga, na rāzangmida mapung kaphā program ngasāngasakmida, khangachang eina tangda nana nawui sokhamiya program ngasāngasakmilu da saikorawui vang Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli, hallelujah. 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 Achiva December wui khare Sunday sāthuihaoda, ithum December li kapharā rāzangkahai ithum saikorawui vang seihā sāra kho. Chieina thāda haophokra kahaosa ishi choir va shi. Ngarānu, laa chi kapmihaora chang. December li kapharā saikora, choir li, o hishong, deacon wui shong nganingda khalei, pamda khalei saikora nganingkāmira cho. Congregation bing ra, December li kapharā saikora. Chungda kho. Yes, chungda hi. Cho ningshinai thāda shirti ngaina kamiya. Varivarāwui sokhami pokhuilāksa. Ishi choir va shina pianist na haophokmihaowa. So, ithumwui ngachaili naoshinaobinga azingshong khorumhaida marākahar leida. Athumla zangserkahai kho, ithum seihā sāsa, Varivarāli ningkashi ngasotmi eina soda. Ningsāsa. Reikhamataiya, sokhamiya mikumo ithumli ayuk unglāk eina nawui sāvaira da semkhamiya Kasā Akhava Varivarā. Aja ngathor ringkhalui zimiksho atam hitharan, December kachāngli kapharā ithum saikorawui vang Varivarā nali ningkashi ngasotkhami eina ngasoda, Proho nawui sokhamila poda lei kho. Nana nawui sāvaira da ithum avavali khararnao san, okathui hili nawui kharin leida chihorāmi. Okathui kachot kachāng, katung kakā kachungkha khalei pam, tangmangting kahai pam hilila, Proho, nana Khristawui manga eina khayuiya, kakhalat khaleiya mirin chi ringkhavai ithumli chihorai. Chiwuivang ningshi. Ithumna ngaphang kahai katung kakā mirin saikorawui lungli ithumli ajala hithāda okthui khangasakwui vang ningshiko. Nana sokhami, thānkhami, makārkhami, ngakuikhamiwui vang. Ithum avavali Varivara nana hi sālu vālu da chipamhaida lei, ngarānmihaida lei, retsangmihaida lei, rinmihaida lei. Ithum saikora sāshap khavai, nawui kaphaning chi ungshungshap khavai, ithumli phasā manglā ningwui pangshap ngarumsangmilu. Khristawui eina kharā manglāwui rai sāri chi ithumli shaksāmilu. Ithum avavali Proho, phasā manglā ning kangsingri eina, okpeilāk eina okthui vāngasakmilu. Nawui ming tekmatei khavai, namai kākhavai, kala ithum avavanala nawui sokhami shānkhuida nawui vang kahora khangayama shākhi khami avava sāda ithum okthui vāke. Saikora hi Proho nali ningshida, masotmida, Jishuwui mingli seihā kasāne. Amen. Chopamiro, ningshinai. Ila zang jine. Chieina khalatta sākhui kahaine. Ishi church wui member shim sākhui kahai, shim kachoka, aming mahāngmilu, jao mahāngmilu kha shimkhurna ringphānaida, Varivarali ningshinaida, azak eina shailamlāk eina chithei kho, chitheida lei kho. Shimkhur chiwui vang seihā sāmira, kala aja ringphālāk kahai akhava ishiwui member, ishi arui arui nomination committee wui convener sāda khalei Acheichan eina Atharwui naongalāva Khansempi, Raleng. Ara Shaiza onhaine, PhD kupkahaino. Ungkha felicitation program sānaora jang, kha aja shimkhurna ningshinaida, sailamlāk eina chitheida lei, ningkashiva zak sāda Varivarali. PhD kakup mang maningla otpamna samphang jine. Chiwui vang ithum ningkashiwui seihā sāsei. Ithum seihā sāsei, chiwui vang, no? Varivara nana ngashitmi kahai lei. Na kaphā Varivara sāthuihaoda, nana ot akha nawui naongarā ithumli rinmida, ratsangmida haophok kahai maungkashung maleimanei. Nali ningshaida, chihānda, chihamda, shitsangda ot kasā saikora Proho nana vāshung ngasaklāke, ungshung ngasaklāke. Chiwui vang ningshiko. Aja zimiksho, Proho nali shimkhur khaniwui vang ningshida masotmi. Shimkhur khaniwui ringkaphā atam hili ithum saikorala church shimkhur akha sāda ngarumlākda lei. Shim sākakhui 2022 wui eina haophoklaga ajakum 2025 li kupkasang shim sākhui kahai chiwui vang Varivara, shimkhurna ava naongarā ringphānāhaoda, ningshināhaoda Proho nali masot khami chi Tui mang eina wuklungli kaphaning mang eina mavaila, ningli kaphaning mang eina mavaila, lan eina sailamlāk eina chitheida lei kho chiwui vang, Varivarā nawui sokhami ningyāng khaung shimkhurli mataimeikhar da tārormilu. Shim makangmeiranu. Kala kashap kakhano saikorawui eina shim chili pamlaga Varivarā nana makārmilu. Nawui kazingraona atam kachida mayonkhami, chingri kahaiya, leikashi pemting kahaiya shim, shimkhur ngasāngasakmilu. Somilu. Hina ngasoda Varivarā, ishi church member athar eina Acheichanwui naongalāva, Sothingwui preiva Khansamphi Shaizali Proho, nana somida, awui otramli chuilāk eina mi kachungkhana khangachāna degree, PhD kupsang khangasak, Varivarā shimkhurna ningshinaida, nali masotmida, sailamlāk eina, Proho otsak einala nali chitheida lei kho. Shimkhurwui tungli mataimeikhar da somilu. Kala degree chuilāk eina samkaphang eina ngasoda otpamla Proho nana ngarānkhamiwui vangla shimkhurna ningshida lei. Ithum saikora ngarummida lei Proho, somilu. Nawui pāngthem akha sāda, awui mirinli nawui vang kharinga lākkhokva akha ngasāngasakmilu. Kazat kakar kachivali Proho nawui kahor, khamathā, khangayama shākhi mikashapva ngasāngasakmilu. Gaharana katom theireirei katomranu Proho, preikhaniwui tunglila Varivarā nana somilu. Da, shimkhur khani, maram khaniwui vang Varivarā nali ithum saikora khokkha sāda ningkashi masot khami eina Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ara, ringkaphā zimiksho akha kho. Ishi church li aja hāngkaphat kathum leidalei. I Khristawui sāra, Khristawui vang sāchingra da hāngphatki kaji kathum. Kala arama church kupkahai thili phonda rihaoki kajina. Chieina athum hi Humi Baptist Church wui einana, Reverend Victor Kashung Riang, rāza chang. Ana pastor sāda khaleina, ishi Deacon Ojā Moses na introduce sākhamina. Pastor li mathālāk eina ithum ngasan ngaroklaga khuikāki kaji, khuikahik otsin kho, ithum masāphaphāmana chang. Ava church, Humi Baptist Church li mathālāk eina ngahānkhuilaga ithum sāki kajina. Aja chang, class khuikahaina achon thang. Friday thangom chang. Cho, aruina aming hāngki nathum thāda rip sāda pātāmira. Rimichon Khamsak, ningkāmira. Chieina Shungamla Zingkhai, Rinshimla Zingkhai. Cho, ara nathum ningsā kho thāda hāngphatkahai chili chang, ithum seihā sāmira. Atam chi khuimira. One, two, three. Cho, ningshinai Varena somiranu. Saikora seihā sāsa. Lukhamashan leikashi makhavāta kharing kathara kasā Avā Varivara, aja ngathor naongalāva kathum, Rinmichon Khamsak, Shungamla Zingkhai, Rinshimla Zingkhai, athumwui mirinli Varivara nawui manglāna kasatmida, i morei kaphunga mina. Varivarawui tekhamatei chi i makashungrarmana. Khrista mangna kashung ngasap shapa da phaningkhuida, Proho nali ning ngateida Khrista iwui huikhamiyana. Ringluikahaiya Proho Jishu Khristawui vang i ara ringlala, ringda kachot kachāng kayākha phungsālala, ringphā atamlila, ringkashi atamlila i Khristawui vang sāchingra da Khristali khuikasang khamayā, ningtongda horkasangwui vang Varivara nali ningshida masotmi. Kala athumna Proho ning khangatei hāngkaphat eina ngasoda Khristawui pheichon yunra, Khristana sāchitheikahai kathara rikahik otsin chila i khuingaiya jihaoda Proho aja ngathor hāngphat haira. Khuikākida khalei program saikora napāngli horsangli kasomilu Proho. Ara athumwui mirin hi Khristali ngasun kazak khuilaga, thangthang Khristali chihamlaga, chihānlaga, Khristawui mai yangda kharinga lākhok avava khangasāngasakmilu. Athumwui manga eina shimkhur ava avā, chinaongarā ngasotnao, athei asā, church, shangnao ramnao, maikakā kachungkha samphangranu. Mataimeida Proho nali maikāngasakranu, nawui ming tekmatei ngasakranu. Kasomilu Varivara, ithumla seihā sākahai eina athumli katomkei Varivara, kasomilu da saikora hi huikhamiya kharinga Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Cho pammilu. Naomeithuida ishina sāching phalungki kaji kakazānaobingwui vang seihā sāmisa cho. Kala chieina ngasoda aya chang chifukahai Kishanna nothākahai, Kishan Ungleng nothākahaiya awui apreiva Onmi kala naongarābingwui vang seihā sāmisa. Kishan hi achonthang Sunday thangon hili ina halelo da ngarokhui chino. Hithāda kānthuida atam maphaningsālāk china. Kha kashuilāk eina khani thangkha achon hapta chili chang, rākazālaga Imphalli khuitālaga makanrarthu chino. Kha hi Varivarawui atamna jihaoda chang, ithumna khi sārarlu chang, phākhamei khuirākahai eina ava Varivarali kaphā, seihā kasā kapang, khokharumli khamakhuna, seihā kasāli khamakhuna, avāva yarkhok akhana. Preivali sālāk eina sheba sālaga lumtir eina khanganaowa gahar akha ko, ithumwui vang khamathā pheichon haimira kasat kahaina chang. Ithum Vareshiwui vang, shitkasang ithumbingwui vang, ava Khristawui pheizingli vākahai ko. Shimkhurwui vang seihā sāmisa chang. Seihā sāsa. Khanong khareiya Proho Jishu, ithum saikora arui ngathor nawui sāshap pangshap theida, Proho nali ithumwui shimkhur athei asā members khanang kazāda khalei saikorawui vang seihā sāda lei ko. Nawui pheizingli, nawui wungpamkhongli khuirāda lei ko. Athumwui kachot khangashei kakazā, ya Proho, kharaimilu. Arui ngathor phasāli kachot kachāng phungsālala, iva Proho Jishuli leishi, church kāra, khorumra da church rākākahai saikorala, kazālala rākākahaibingla zangi. Athum avavali Proho Jishu nawui kharai pāng chi kazingramwui eina tangdamida, nana sāzamida kharaimilu. Mik mathing ngasak haolu. Ning mathing ngasak haolu, Proho. Khanāla mathing ngasakmilu. Kui kakazā raimi haolu, phasāli khangashei kachot leida khalei saikora vāngasakmilu. Mikumowui mikyan eina yanglaga, phap katā eina masāpaimana kaji na raimishap kho. Kha raimilu, naming tekmatei vairanu. Athumli ngahānmida khaleiya doctor bing, nurse bing saikorawui vang na ningshi kho. Doctor bing, nurse bing saikoralila nana kathem thangkhameiwui pangshap ngarumsangmilu. Sheba sākhangaiwui pangshapla Proho nana ngarumsangmilu. Athumlila somilu. Nawui sāvaimilu. Athumli shichinda kakazānao kachungkha kharai samphangranu. Naming tekmatei khavai kha somilu. Chieina ngasoda Varivara, ithumwui leikashi, achonthang thuikahaiya Sunday li, hili ithumli rākhorum kharuma Kisan Ungleng, achiva Proho nana phāmeira jihaoda, nawui ngalemli kazingramli hokhuihaira, Christianwui pheizinli rāhaira. Chiwui vang ithum ningshi, ana ringlakha, okthuida leilakha, gahar akha sāda, preivali lumtir eina khanganao, thāntheilāk eina preiva naongarāli Khrista khipākhala, Vareshi kasā hi khikhala kaji phaptāngasaklaga otsak eina, seihā kasāli, khokharumli makhunlāk eina ringchithei kahaiya, tamchithei kahaiya, sāchithei kahaiya Kisanwui vang Varivara nali ningshi kho. Ana haimikahai pheichon ithum saikora yunga Varivara, kha somilu. Matailāk eina Proho, ana nothākahaiya preiva onmi, kala naongarā, ara azā, shimkhur maknao chinao saikora, mipha kachiwui vang seihā sāi, wukkhanangda, malung ringda, sifuda, chara tāda khalei atam hili Proho, nawui chingri kahai, nawui lukhamashan china sokhami chi tāshungmida, china mipha kachiwui wuklung ning chi mungmida, ninglumtur chingri hairanu. Kha somilu. Chieina ngasoda ithum saikora shimkhur zangda, ithum khak suilaga nana mayākhamiwui atam hili ringda khalei ithum saikoralila phaningkhui ngasakmilu. Ithumna thangkha mathangkha awon pukatā thāda putara kho. Chitharan i kathāda leisāra do da ichichāna khangahān sālaga, Khristali kangkatit kakhui atam, Khristawui vang sāra da phaningkakhui, kapangkakhui atam khangasā ngasakmilu. Ithumli Proho nawui leikashiwui lungli, nawui sāshap pangshapwui lungli, Khristali yangkāda kharinga, kahora, khangayama, avava khangasā ngasakmilu, kha somilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, chingri kahaiya wungnao Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Okay. Vaishi, atam hiwui vang ningshire. Atam zanglala ishi youth wui vang ringphāmeithui chi zimiksho sāhaokida, atam mazangkhavai sāhaoke. Aja hi ishi hāngkahai thāda, Phungyo youth wui vang ringphāmeithui chi zimikshona. Thuikahai kachāngli ithumwui Thanksgiving Day, 2nd September, September wui second Sunday li ringphālāk eina mi kachungkhana rāngarummilaga mayonkhui samphange. Aja hila ishi Phungyo youth wui vang ringphāmeithui chi, Varivarana somikahai, Varivarawui ningkatong chi aja ithum zimiksho hi shānkakhui zimikshona. Aja ishi Phungyo youth hi 115 years kākahaiya youth society akhana, manganuiluimana. Thāda katong, apong katongli reisanglaga zatki kaji society kho, chieina nathumwui seihā kasālila phaningmilāklu kaji hi youth saikorawui eina chi hāngngai. And arui Arui atam hi, atam mazangla thāda acknowledgement, thāda kashin khamang, thāda masākha maling, atam ma kateokha thuira, kha hi masākha ishi zimiksho simple sālāk eina ngarānda khalei program hila incomplete sāhaoki jino, chieina hi thāda sāngai. Arui atam hi ishi pastor li ningshina hok ji hi arui hāngchinga, kha arui hi matailāk eina kashi hāngshitngaiya. Ithum hiyan kazat haiya journey hili awui katom khami, seihā sākhami, kala pastor li ngarānda board of deacons saikora ningshi shihai hok ji hāngngai. Chieina arui atam hi ishi youth wui shong eina pastor li pāngna sāngaiya, pastor na hili shokhuimiranu. Okay, oh, pastor na hi nana nganmira koro, ishi ushers bingli. Ushers bingli, ithum thei, thāda athumna church wui ot manga jilala ishi ushers leisāpamma, youth wui ot manga jilala leisāpamra. Ushers wui ot thāda apong katongali thāda athumna cover sāmilāk jiko, church wui ot thāda kasā katongali thāda, thāda kasā katongali cover sāmihaokida achiva ishi youth wui shong eina church hi ma ithum theingasakngai, ushers hi church wui azingli khaleina, kha youth na yangsangmida khaleina. Chieina achiva ishi Rising Day, 115 Rising Day sāhaokida ithum ushers bingli acknowledge sālaga present kateo, thāda teomeikha mishongngai ji, ishi pastor na nganmira koro. Ina ming pāda kha ishi ushers bing chili kakang nangmilu. Thāda athumwui aja kathei shonmana yang, offering khangshai ot kasāli, kathālala, akhashi acknowledge sāluingai jino yaruili. Woshio, Khareli Woshio, Kahor, Thomreithei, Ringyam, Rinsit, Ngachui, Soreichan, Khayui, Ngarin, Lanyo, Leiyashang, Yami, Songam, Soshomi, Sonthui, Rinzak, Phari, Rinching, Rinchihan, Sirawon, Vamlungphi, Yaingam, Phari, Soshimon, James, Worchuirin, Soringchon, Laningon, Rihim, Mathingrik, Themiyo, Ngarenngam, Chuimeirin, Leinanso da. Arui hi ashi 34 leida khaleina. Thumrāda mati leida khaleina. Kha kaikhava usher zangmamandala Guwahati li, Imphal li tamzatda khalei zangko. Athum hili summer vacation, winter vacation ungkha ungzang ngavai. Arui hi ashi total kayākha leikhala matheithura arui chang hi. Kha ishiwui all together hi 34 ushers leida khaleina. Da ishi ushers bingli ningshina ho ji hi church mathun eina chi akhashi acknowledge sāluishinngai jina. Ningshina. Yeah. Yeah. Thank you, ushers. Ashi zachong maman leilaga. Aja ithum ushers li ot sāngarumda khalei ithumla kachungkha bless sāhao, ishi youth, thāda personally ithum youth society, church bless sāi. Athumna ot kasā huilala, thaklala, thāda ngachang ngachat maleimanei. Thāda sāngai reirena kasā chi theilaga ithumla lungthungmeikharda ot sāngai chi rāhao. Thāda ishi ushers katongli ningshirei chi khanaowa sāda chi hāngngai. And arui hi atam mazangmara hiva mi ishi machungmanei. Hila acknowledgement sākha maringphāki jinei. Ishiwui, ina hili pātāmi man kha ishi executive bing hili kashokni mano, laga pastor na ngarānmi, pāngarānmila kore. First khareli ishiwui youth secretary, Ikmuira LS. Kakhaneli Nimchui Singnaisui ishi joint secretary. Kakathumali Tamreiwon Hongrei, ishiwui treasurer. Hiwui azingbing hina ishiwui youth executive nei. Yoyaphi Sareo, Leishinao Raleng, Chirmila Shaiza, Mana Krumthao, Ikrorthei Chiphang, Ayozan Kasar, Yomishon Luikham, Margaret HA, Shinon Shaiza, Mathunmi Wungleng, Tharmathing Chiphang da. Hili leishi kaikhava mangarumrarthura, Imphalli out of station sālaga exam thāzatda lei, chieina katonga mangarumrarthura. Thāda hibing hi matailāk eina Ishi Phungyo Youth 115 kayākha shungkahaiwui heartbeat bing chi hibing hinei. Hibing hina thāda ithumwui heartbeat nei. Hibing hina ithum hili nganingda khalei ithum hina mathāda function sā, kasā tharan ithumwui youth society hi maringshokki kajinei chi hi phaningung ngasakngai chinge. Ithum shakchangda ithum sāngarokserda lei. Sāda khalei vāda khalei ithumna aja program katonga thāda kateolapai, kahaklapai, every events ithumna yakshokda khalei hi thāda athumwui mang eina serkho chi hi aja ithum yaruili da. Thāda ithum Phungyo thāva events chunghaokida, youth kathā hili events chunghaoda theishonda leira kathei mange. Kha thālala ithumwui Rising Day hili aja athumli akashi azak hi hili stage acknowledgement sāmi kha kahāng thāda incomplete masā chino. Thāda ishi Phungyowui heartbeat bing chi hibing hila kho chi hi akashi remind sāngai. Nathumli otsak ngarum ithum ringphā, kala ithum katonga ringphā kho, ningyāng kho, ithum mathāmeikharda ithum ot sāvāsei, sāvākhavai leilākda lei kho chi hi akashi ithum youth executive bingli phaningungngai. Chieina youth society shong eina ningshinaira chi hi thāda azaknao teomeikha kahak maningmanei, yang, kha teomeikha chitheingai china hi pastor na mila kho no. Saikorali ningshi, thank you. Ringli kahaiya Jishu Khristawui mingli, ishi Phungyo Baptist Youth Society wui ringkaphā salām kala khayākashi nathum hili rākazip kahai avavali mida leiya. Varivarana ngachonkhamiwui alung chili, ana nganaokhamiwui alung chili, kala matailāk eina nathum avavawui seihā sākhami katomkhamiwui alung chili, ithumna ajakum December first Sunday na haophoklaga aya chang rāshungda ot mangā kachungkha khuida leiya. Ithumna kathāda ot mangā khuimamei haira khala kaji, kala kathāda zatraira khala kaji shamlāk eina, shilāk eina, nathumli hāngchitheingaiya. Ithum youth wui khangachā, kala ithumwui haklāk kahaiya ot ngarut akha sālaga Wednesday kachida, Wednesday ngayā kachida ithumwui youth service hi singkada leiya. Kakhaneli, ithumna kum kachida shokrada khaleiya khanuithotbing mayar ngalābing hiwui shongfa mashungmei khavaida ithumwui evangelistic youth camp hila March, April chiwui kachāng alung chili singkāmida leiya. Kala camp hithāda rungmilaga tangkahai masaila hanungkahaiwui thilila athumli manguithui khavaida kala angayung sukhui kahai chi ngazipmei khavaida atam atamli follow up leimichingda leiya. Follow up leimida khalei hi akhashida matangmanei kha apong ngatei ngateida eina kachungkhashida singkāmichingda leiya. Atam atamli ithumna youth bingli kakatom athumwui lemmet chi phākhui khavai, athumli ot sāngarum khavaida activities la ngatei ngateida singkāda leiya. activities singkada khalei hiwui alung hili matailāk eina ajakum ithumli church na leishilāk eina chikhamilaga camps rungmi kahai chiwui follow up akha sālagala Sunday ngazinwui program hila ithum youth bingli chikhamida ithumna chithāda singda leiya. Atam atamli ithumna church compound hi tharda haikhavai da social work sāmida leiya. Ushers arui chang mangāli rānganing kahai ushers bingwui ava avāli atam atamli seihā sākhangarum atam, khararchan kasāng atam hila khuikada leiya. DBCA wui youth staffs bingli atam atamli katonga ngarumlaga maningsālala athum avava khaninili ngarumlaga seihā kasā, khararchan kasā, pastor li seihā sākhangarum atam hila ithumna singkada leiya. Mangāli ithumli lumlāk eina thanmida khalei choir bing, ithumwui church wui youth member bing mang sāhaokada, ithumla athumli ot sāngarumngai haokada, kala athumli sakta khuida leiya, katomngaida leiya kaji chitheida ithum atam atamli athumli yaovālaga, laa katam atamli seihā sākhangarum atam ithum singkada leiya. Mayar ngalā, matailāk eina mayar ngalā leida khaleiya shimkhurbingli ithum yaothuivālaga atam atamli seihā sākhangarum atam hila ithum zatra kahai atam chili singkada leiya. Ishi church li, kala ishi church wui members shakazā khalei atam chitharan ithum sheba sāmilaga chithāda sharuk khuimiya. Ajakum December 1st eina haophoklaga aya rāshungda ithumna shakazā tharāda akhali chithāda otram ngathalaga sheba sāmida leiya. Ishiwui church hili youth service lila paiya, ngazin service lila paiya, maningsālala ithumwui ringnaili leida khaleiya church bingli ithumna combine fellowship khalei atamla ngavaiya. Ajakum eina haophoklaga ajakum ithum zingkum akhawui alung hili chithāda church kala societies tharāda khanili combine fellowship hi leingarumhaira. Ishiwui church alungli singkakā events program maningla khangatei church li singkada khalei, kha khangateili singkada khalei programs ithumna vāngarum kahai hi shini leida leiya. Ithum youth service li, ithumwui event akha sālaga singkada khalei, ithumwui mayar ngalābing, matric pass kasābing, class 10 plus 2 pass sāda khaleibing, kala ngatei ngateidali excel sāda khaleiyabingli acknowledge kasā event hila hithāda khuikāmida leiya. Mayar ngalābing, ithumwui khanuithotbing, talent ngatei ngateida kachungkha phungda khalei leilākda leiya. Ithum matailāk eina athumwuili Varivarana khi lemmet eina somihaida leikhala kaji chila phākhui khavai, kala phākhuingai haokada ithumna yangmamanlaga athumli lemmet chi shichinlaga Varivarali masotmi khavai da ithum activities singkakai eina ngasoda atam atamlila athumli church li ithumna shichinmilaga chithāda mayar ngalābing hili ot sāngarumda leiya. Ithumna hithāda ot mangā ngatei ngateida singkada khalei hi, kala singkashapda khalei hi, nathumwui seihā sākhami, nathumwui katomkhami mangā mang eina singkashapda leiya. Aruila ithum mangāli singkakhangai ot mangā kachungkha leida leiya. Singkakhangayi ot mangāla kachungkha leilākda leiya. Kha singkaki kajila singkangaida khalei saikora hila nathumwui ngachonkhami, nathumwui seihā sākhami, nathumwui katomkhami mazangakha ithum khikha masārarmara. Chieina aruila mangāli leida khalei atam hitharan nathumwui seihā sākhami, nathumwui katomkhami chi leimilāklu kaji hila ishi Youth Society wui shong eina seihā sākahai eina ngakaongaiya, ningshire. Arui ithumna lemmet kachithei hi leira. Lemmet kachithei hi aja kathum eina leilei. Khareli BBC Choir wui eina leira. Kakhaneli Kuira Yokmishangwui eina leira. Kala kakathumali Kuira Sotha Chiphangwui eina leira. Athumna mathang mathang khuimiranu. Phungyo Youth yāmeilu. Phungyo Youth yāmeisei. Inila ithumna sāki jila hi awui amei Major eina Junior sāriwui leikashi tui chine. Leishilui kahai ngathorli rāzangkahai nangla saikora, khanganāmang maningakha kaphungli laa hi nganāmamānda rālemsommi kahai sāsa. Christmas laa sāngaroka, kha masāmara. Ishi, kachangkhatla, friends hi zangmido, ani ba ye. Laga, Saint Vincent friends da zanghaira. Saint Vincent ba yungkha friends ba hai. Christmas laa sāngaroka. Kha i sāda, i bang laa sāsa. Arui ithum kashai khuivai sāsei. Chieina, chikat laali khokharum laa number 247 hi Jesus Lives hi choirna thānda sāmiranu. Kala kachikatwui seihā hi Kuira Ramlung Sareona rāsāmira, kala chiwui thichangli Bible kapā hi Kuirumla Khanyaopem Kapingna rāpāmichiranu. Zatkahai tharan hiwuivang ithum ningshin zangda seihā sāsa. Leikashiya ithumli nganaomiching kaji, leikhamataiya Kasā Akhava Varivara, Phungyo youth wui shākha 15 kakashinga ringkaphāwui zimiksholi ithum saikorali ringrum phangsakwui vang nali ningshi masotda lei ko ju. O Varivara, matailāk eina youth wui chairman na thānda, secretary, kala ushers, kala choir wui director na thānda, choir member saikorana Varivara nali yāng pangshap khuishoklaga, atam chigatlaga, kala lokshot khamathā eina Varivara nali chigatlaga sheba sāmikahaiwui vang nali ningshi masotmida lei ko ju. Athum saikorawui shimānkahai atam chili Varivara nana shimān masāngasakla, phākhameiya mirin chili ringshap khavai, Varivara nali ngasunkhuilaga okthuivākida khalei mirin hili Varivara nawui ningkachāng hi sāshap khavai, athumna chigatmikahai pangshap saikorawui vang athum saikorali Varivara nawui sokhami chi ngaraichāda kasang phangsakmilu kaji ithum saikorali seihā kasāna. Hina ngasoda Varivara, lāzangkahai ithum saikoralila Varivara nana talent ngatheitheida mihaida lei. Ithum saikorawui eina samkaphang chi Varivara ithum saikorana khaowa eina khuishoklaga Varivara nali lupā eina chigatda lei. Ayarlila hanthing hanlā eina, shakei eina, ngateiteida eina chigatkahai saikora hi Varivara nana tharmathengmida, Varivara nana sāvaimilu. Lan hi singmikida khalei raowui tungli Varivara nana tharmathengmida, nawui wunglam tekhamatei shichinkhavai sokhamiya lan sāngasakmilu da, ithum saikorana chigatkahai lan hiwui vang Varivara kashimān masāngasakla, nawui wunglam tekhamatei shichinkapaiya lan khangasāngasakmilu da, saikorawui vang nali ningshi thime ngasoda ithum saikorana kui mashun zanglaga seihā sāda khalei tharmathengmeikap kaji nawui pamkhong chili lumashanmida kakhuisangmilu da, saikorawui vang nali ningshi thime ngasoda nawui naomayara akhamang kaji Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Arui ngathorwui Bible pāngarumsa. Galatians chapter 2 verse 20. I Khristali ngasoda krush li thihaira. Chieina ringda khalei hi i maningluimana, kha Khristana ili kharingna. Arui ina ringda khalei hi Varewui Naomayara ili leishida amanglā chihokhami chili shitkasang mangā eina kharingna. Hi Varewui tuina. Amen. Ngathorwui service li apong ngatei ngatāda khuimikahai, seihā sāmikahai, laa sak eina masotmikahai, kala apong ngatei ngatāda khuimikahai nathum saikorali Varewui makhavāta sokhami chi tāshungmiserranu. Kala matailāk eina hili rākazip kahaiya shitkasang khangaruma nathum saikoralila ningshina kho, na rākhangarumwui vang eina ithumwui program hi mapung kaphā kho kajipa hi latluishitda nathumli hāngchiphunluishitngaida lei. Ara ithumna hanphut laa sāda khokharum laali, khokharum laa number 4, Living for Jesus hi sāngarumra, kala chiwui thili ishiwui matuimi, kala achiwui Proho phazat khuikāmikida leida khalei khayāshikpaiya Reverend Zakle Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church na awui atam khuimiranu. Ara ithum saikorana khorna thānda khayākashina nganingkālaga khokharum laa number 4 hi sāngarumsei. Seihā sāsa. Varivara ithumna khokkha sāda laa sāki eina i Jishuwui vang ringchingra. Arui atam pung hi eina thuida huikhamiya Proho Jishu Khrista nawui vang i hi sāvaimilu da seihā sāhaira. Laa sāhaira. Kakhuimilu. Narao khangazana morei kaphunga ina nawui hanphut hili nganinglaga nawui kharing kathara tui shākhi sākida khalei nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Nganā ngarumkida khalei ithum saikorali Varivara nawui manglāna matuimilu, kasomilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Kapammilu. Varivarali ningshishihai ishi Phungyo Baptist Church wui Youth Society hi July 7th, 1910 li Awo William Pettigrew na haophok khamiya society na. Khararchan mathālāka, chungkha kahāng atam maleimara. Kha aja zimiksho hi matailāka, zingkum 115 kakashung zimikshona, Rising Day khamayon hi. Iwui vang Varivarali ningshiya, ana ningkatong lumashan khami, leishi khami, hirankha nganaorāmi kahai hiwui vang ithum saikora masotmingilāka. Awo William Pettigrew, kala awui thili, Awo M.K. Shimray, Y.K. Shimray, Awo Kanrei Shaiza, Awo Chinaochung Kaping, Awo Honlei Rumthao, T. Luikhamlong, Awo T. Luikhamlong kachungkha aming avava mahāngsālala, athumna aja ishi Youth Society na sāda khalei thāda otram ngathami kahai kho. Khristawui mai yangda, chithāda sāda aja ithum hithāda leidalei. Ishi youth ningshi kho, ishiwui chairman Themreisho Shaizana thānlaga, executive bing, members bing, khokkha yangkha sāda rip rip pheikar kālaga ot mangā khuidalei kho. Ningshi, athumli ot sākharum ringphālāka. Varivarana nathumli somiranu. Hi eina ngasoda ajawui tuikui, "Nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me." The King James Version na. Hili hāngda khalei, ina ringda khalei hi i maningmana, i maningluimana, kha Proho Jishu Khristana ili ringda khaleina kajina. Naongalāva Bible pāmivana tālāk eina pāmira kho. Ithumwui version, Tangkhulwui version li, i Khristali ngasoda krushli thihaira kaji chi, chi NRSV, New Revised Standard Version da lei kho. Chili verse 19 wui C part chili kānara jina. Kha version shini ringhao chili, ava mahāngluike, chiliva verse 20 pali zang jino. Chieina chiwui verse chi, chili kazangna phāmeira da 20 eina pāhai sākho jo. Chi pung pākhavai maleimana, iwui theikakhuili. I Khristali ngasoda krushli thihaira. Chieina ringda khalei hi i maningluimana, kha Khristana ili kharingna. Arui ina ringda khalei hi Varewui Naomayara ili leishida amanglā chihokhami, chili shitkasang mangā eina kharingna. Hili Paulna Galatian Vareshibing ithum saikora zangda Vareshiwui Matailāk kahai doctrine kho hi. Ana khangaphang, awui atamli, ain. Hina shapai ain zangphalungra, ithumwui mikumowui pangshap, otsak khamathā zangphalungra kaji. Jishumangna mashapmana kajiwui shitkasang, theikhavā, theikakhui thāda Vareshi sāra kajiwui tension lei kajina. Tailāk eina Jihudinaobing, Vareshi sākahaibingna aruila Moseswui law chi mayonra. Example akha sāda, ahuili mashokphalungra na Gentile naovakha kajiwui tension. Kha Paulna kahāng pava, shitkasang, Varivarāwui lukhamashan Khristawui manga eina Khristali shitsangda samphang kahai china shapai. Wuklung ningyāng tongtingda Khrista iwui huikhamiyana da shitkasang eina Khristali yangkāda kharing. Ringluikahaiya Proho Jishu Khristali yangkāda kharing china shapai. Mei, ain phāi, kha ain hina akatanga maningmanei, mapung maphāmanei. Chinei. Ainli mapung phāngasakki kaji chi, nana Proho Jishu Khristali shitsang kahai, Varivarāwui lukhamashan china shapai kajina. Chieina hili ngarārik eina ithumli matuimida khaleina aja. Ithum Vareshi sāda, Khristawui ngasā kahaiya, zingkum 125 kākahai, ishi youth mang jiakha, ishi youth society zingkum 115. Achina zam kākahai, kathāda ithum Vareshi sāli do. Bible verse hi, iwui vanga, ithum Vareshi sāda kharingwui Bible tuichā ngasāki kajina. Ithum avava Paulwui shākhi hi ithum mirinli saklāk eina khuilaga thang kachida hili ngaheolaga ringki kajina. I Khristali ngasoda, ngarumda, krush tungli thihaira. Iwui moreiwui vang Proho Jishu Khristana thikhami chili i chithithaira. Iwui kacham kacho mirin, makaphā makhayā, moreiwui mirin chi chithithaira, thihaira. Kaji kho. Tang. Ara i kharewui, morei kaphungawui mirin chi mangasāmana, i Khristali zangda ara iva, iwui mirin hi ngathāhaira kajina. Khristali zangda iwui kacham kacho saikora chi chithithaira. Ara iwui azak hi, i hi kathar identity Khristali zangda samphanghaira. Chiva, Christ lives in me. Khristana ara ili ringda khaleina. Khristali khuisanghaoda, Khristali zanghaoda, Khrista iwui huikhamiyana. Iwui vang thimiya. Kathiwui eina ringluiya kaji shitkasang, hamkasang khamayā. Chieina ara iva Proho Manglā Kathara chi iwuili rāzanghaina. Ringluikahaiya Proho Jishu Khristawui pangshap, Manglā Katharawui pangshap chieina ara i ringda khaleina. Khristana ili kharingna. Ali shitkasang eina kharing. Vareshi ithumwui mirinva, ithumwui pangshap chi, ara Khristawui pangshap kho. Vareshi chi kho. Vareshi kachungkha iwui pangshap eina ringkhavai sāi chong. Kha Khristali shitkasang manga eina iwui pangshap chili Khristawui pangshap, ringluikahaiya Proho Jishu Khristawui pangshap chi ngasāhaoda. Manglā Katharawui pangshap shitkasang manga eina. Ithumwui mirin Khristawui ngasākahai, Khristali chihānlaga, awui leikashiwui pangshap chieina kharing awui ngasāhaoda, i khalattawui sāshap pangshap chili machihānlui kaji. Ithum Vareshi sāda khalei Paulna mikahai shākhi awui mirinli ana mazapkahai, samphangkahai, theishingkhuikahai chiwui shākhi ko hi. Khararchan athishurda Paul hi kathema pangshap khaleiya de. Kashānga. Yang, Vareshili mamayākasā, kha Gentile bingli paokaphā hāshok khavai da Varivarana achāwui eina ali kapanghai kasāna. Kapangkhuikahai chili, a Proho Jishu Khrista khipākhala kaji a shānkhui, theikhui, shitsangda Khristawui thi kashura sākahaiwui thili a ngateihānghao ko. Ngacheihaowa. Ainwui pangshap chili makāngkhuilui ko. Kha Khristawui pangshap, huikhamiya Khristawui pangshap chili kāngkhuilaga, Khristawui khamashung chili mimai mayangla, Khristawui kahāng khanganā, awui kakahao china chungmeiya da a hamsanglaga ringhaowa. Awui shākhina. Varivarana Jishu Khristali chihokharāwui kharing kakahao a phaptai. Ithumla tangi. Chiwuivang, Proho Jishu Khristali okathuili Varivarana mikumo akha sāda, Varivara 100%, Varivara chi mikumo akha sāda 100% rāokthui ngasaklaga, ina okathui hi huikhuira kaji Varivarawui kharing kakahao chi, Proho Jishu Khristana rāsā chikathei shākhi chi Paulna honkam eina phaptāvālaga, a nganāda awui mirinli ringlaga ithumli shākhi mihaimi kahaina. Ithumwui vang khangatei maleimana. Athang ithumna laa sākahai chi, Living for Jesus, chila ko. Ithum ungpāsa, verse matina, chorus chila sāsa, sāluisa. Ajawui Bible verse hili, Varivarawui pao matuimida khaleili, ithum chi ngaheopailāk kaji laa ko. Nawui mirin, iwui mirin kathā lei do? Iwui sākhangai, vākhangai, ithum Vareshi sālaga, iwui kathem thangkhamei, sākashap, vākashapli ithum ningshai zālāka. Kachot kachāng kharā chitharanla, i masākhangai rā ko. Ina pastor akha sāda, ngalang zākahaina, yong, phasāla chot. Chieina, ya chi mamatuirar kaji de. Kateili chihānhaoshika, kaji. Seihā masāngai. Tutu mangphangra. Yangphangra. Arui yangphangra. Thangla nganāngra. Pastor akhana. Vareshi lāka. Sāngai, pura to. Kha, nawui huikhami, iwui huikhami, Jishuna khi sāngasakngai kajipa chi. Pastor akha sāhaoda, pastor akhawui sākhangai chi manglāna ili chitheimiyo. Nathumla chitheimi pupamra. Kharinga Proho Jishu Khristawui manglāna ithumli manothairam ko. Atam chida ithumli ngarummi. Ngayurmiya, ngasomiya, chizimiya, ngakuimiya. Masāngai chila, Khristawui mai yanglaga sāphalungki kaji Paulna tamchitheikahaina. Iva ara kharewui zākhalei chi maningmana, zākhalei chi maningmana. Ara iva Khristali zangda, Khristana thikhami chili iwui kacham kacho morei, wui mirin, acham aram asak avā chi chithithaira, ara iva Khristana sāngasakngai chi sāki kajina. Kaji matuikhami, kasatkhami. Chieina masāngailala kasā sāki kaji china. Proho Jishu Khristana kakahao ningkachāng chiva, na iwui thikashura sāra jiakha, na khalatta mamayālu. Nawui cross chi phungda iwui thishurlu. Ina ngachonra jino. Iwui mirinli kasak khangaphang kachungkha Varivarana ili mahorhaimako. Sāshap khavai pangshap miko. Matuishap khavai, ngakarthui khavai, Varivarawui kharing kathara tui hi shākhi mishap khavai pangshap miko. Machut kakhui lei. Varivara ningtong hi mahorhailākmana. Iwui Varivara, nawui Varivara, karaichāmana. Huikhamiya Proho Jishu Khrista, Paulwui Proho Jishu chi, nawui iwui Proho Jishuna. Ithum Vareshi sāda, Khristawui thikashura sāda, Varivarana ithum avavali ngatei ngatāda, hi sālu vālu da mathālāk eina action misāhaidalei ko. Khararnao sāna chili rāzangkahai, kaha kateo makhaimana. Kachām khangai, pangshap, kasinga makasinga makhaimana, ithum avavali Varivarana hi sālu vālu kaji khorsangmidalei ko. Ithum Vareshinaobing masākashap maleilākmara ko, Varivarana repsangmikahai, rinmikahai chi. Kaji sāshap khavai Paul thāda, Paul thāda, i Khristali ngasoda krush tungli thihaira. Iwui morei, i kaji chi chithithaira. Ara, ili Khristana kharingna. Ili leishikhami, ili ngatangkhami, iwui vang maishikhami, krush tungli thimalokhami, kharinga Proho Jishu Khristali shitkasang thang kachida, pung kachida, Khristali yangkālaga, ali shitsanglaga, chihānlaga, ningshailaga kharing chi iwuina kaji china. Aja ithum kathāli do? Ichichāna phaning kachung yangsa. Avāva kasāda, gahara kasāda, preiva kasāda naongarā, ithum otpamli chilina pastor akha sāda, deacon akha sāda, leikhalon akha sāda, ithum avavali Varivarana a thāda, Proho Jishu thāda ringkhavai ithumli retsangmikahai ko, mangapatma ko, chiva. Kathāda i Khristawui mai yanglaga ringri do? Ithumwui kasā khavā kachivali Khrista mai kākhavaina. Ina example akha hāngga. Ithumwui church wui ot kasāli, nana chi sāmilu cho. Chikha i chiwui experience malei jida. I khalatta ai masārarmara chieina tanghai akha leiyo. Achiva chiva masāphutmara. Ili seihā sāsanglu jiki marāmara ko. Ili kathānsanglu jiki marāmara ko. Thāda yo, chikathā leida chang, kapang, pick and choose and serve Jesus. Chimthamno. Khararnao sun chiva thāda youth lila, choir lila, thāda leira kaji ko chi. O chiva chi masāpai, chimthāpaimana, ina hāngngai, pongai. Nawui sāshap pangshap chili, nawui khalei chili, na ningshai kahai no, nali ningshai kahai no. Jishuna kahāngva, ili rālu. Ina ngachonmira. Ina sāchitheira. Kaji no. Chieina aja ishi youth, Phungyo Baptist Youth Society wui zingkum 115wui Raising Day hili ithum pamlailāk haisei. Awui William Pettigrew na haophok khamina. Scotland wui eina mile 5000 tālaga khungda, Khristawui mayangda, for the sake of Christ, ithumli khung. Jishu Khristali shitsangda awui sāshap pangshap chili ningshailaga ot ungsā. Ana ungtamchithei ishāwo ngarā, ishāyi ngarābing chi. Tamchithei phungkha ai Alice ani khanina chara tālaga, siren tālaga tamkachithei chili, hi sālu kaji tharan athum sākha kajibing chi kahāng nganaoda, chiwui athei chi aja ithumna phāshaida khalei no, theikhuida khalei no. Ithum zat sāsha. Ishāwo ngarāna, ishāyi ngarāna, Varena kashiuna preikhar china ungtamchitheilaga hi sālu, hi sālu da kakaso chi kasā vang aja yang shildi ngaina ithum kharinga Proho Jishu Khristali khorumda lei ko. Ot mangā sākhavai kachungkha lei. Ithumwui last verse chili, shimānda khaleibing, ari arai shaida khaleibingli ithum ngatangkhui khavai, ngakuikhui khavai ot sāphalungra. Varivarana ithumli shichinngai ko. Ishi youth, ishi Phungyo church members ithum katonga seihā kasā eina ngasoda ithum yāngpangshap otsak zanglaga ithum ot sākhavai kachungkha lei. Ithum sālāksei, sālāksei, Varivarana morhailākmara. Seihā sāsei. Varivara, Phungyo Baptist Church semkā khamiya, Phungyo Baptist Youth Society semkā khamiya ningkatonga Proho Varivara, nana kakahao, nana ningkachāng, nawui rao Paul pao kazatawui shākhi, iva ringlala, thilala, Khristawui sāchingra kaji shākhi chi ithumla mei mashunga da, mayāda nganingkāshap khavai ithumli somilu. Khararnao san ithum saikora, Phungyo Baptist Church Ukhrulwui sākhangayi Varivara nana kharing kakahao leida sākā kahai hi phaptāda, ithumli ngatangkhamiya, pangshap khamiya, huikhamiya Jishu Khristali yangkāda ithum awui vang okthuichingki kasomilu. Jishuwui mingli seihā sāna. Amen. Lord's Supper, Prohowui phākazizat hi rahikahai ithum Baptist wui shitkasang zatkhanā athishurda rahikahaibing mangna khuiki kaji ko. Kala ithumna Prohowui phākazizatli sharuk kakhui hi Jishu Khristana krush tungli tāmikahai, thimalommikahai, ana sāchitheikahai, vāchitheikahai saikora pamlailākla phaningungching khavai ithumli kaso kahai kathara otsin ko. Chieina ithum hi kathara otsin hi ithum toilāk eina rākhuilu jina. Kala khuihāda ithum khalatta phaning kachung yanglaga iwuili khi mashungmei khavai leili, mashungkhui khavai leili, Khrista thāmei khavai, tui matuila, otsakla, ningphaninla, no? Asak avat, Khrista thāmei khavai apong kachi leili kaji hi ithum phaning kachunglaga khuiki kajina. Ithumwui lungli kachithāna, i kakhui arui chang i matik machān, achachāna kathei lei. Chithākhala, khikha mathāmana makhuila. Kakhuida khuiakha ithum hi Khristali yangkālaga, awui ningyāng khaunga mirin chili ringkhavai da ithum awui khangachon poda, ningkashi eina khuiki kaji kho, ithum chi mamalaisa. Kala hi eina ngasoda, Khrista latrala rārāda lei. Katharan rānikhala matheimana kho. Kha a kharā honching ching eina ithum thangthang ringra kala awui phazat ana haimi kahai, kaso kahai ithum khuiki kajina. Arui ishiwui sāngaribing kangāmilu. Ai, hi. Tep sai shok. Aya, sem nai. Mas tu mas. Kaja ina nathumli tamkachithei chi Prohowui eina samkaphangna. Kaja Proho Jishuli yorzā thang, ngayā Jishuna khamui khuida Vareli ningkashi michānghailaga serkhaida hānga, iwui phasā hi nathumwui vangna. Hi ili phaningung khavai sālu. Seihā sāsa. Proho nali ningshi. Nana ithumli moreiwui eina, chipeewui pāng eina, kathiwui eina ngatangkhui khavai chotchānglāk eina chigatlaga ithumwui vang rāthikhami, mizui mirui phunglaga, kala chotchānglāk eina, sipsālāk eina, Varivarāwui, Avāvawui kaphaning ungshung khavai ithumwui vang krush phungkhami ningshi. Aja ithumli nana matuimihaira. Ithum avava, Khristali zangkahai ithum avava, Proho Jishu nana krush tungli thikhami chili ithumwui morei, ithum zangda chithitmi kahaina. Kacham kacho nana ningyāng makhaung mirin chi chili chithit kahaina. Ara ringda khalei hi nawui mangā eina kharingna, nana ili kharingna. Ili leishi khami, ili chikat khami Proho Jishuna ili ringda khaleina, ali shitsangda, i awui vang sāchingra kajiwui tuilep kakhui atam, nali ngavapmeida nawui vang okthuichingra da nganingkakā atam khangasāngasakmilu. Khamui kala atheira nawui asā sāda, kala ashiwui amahā sāda, shaingarumkida khalei, mangarumkida khalei hi eina Varivara nawui ningyāng khaungwui sokhami ithum avavali samphangngasakmilu. Nawui ningyāng khaungwui sokhami chi ithumwui ning chingri makahaila chingri haingasakmilu. Kasāli kachot kachāng khaleila, Proho, kharaila samphangngasakmilu. Nawui vang kharinga, kahora, khangayāma naongarā avava ngasāki. Nali ningshida, masotmida seihā kasāna. Jishuwui mingli. Amen. Masamphanglang chi leira. Naokhei khai, pāngkhangkā miro, khuirā miro ko. Saikora Khristali yangkāda ningkashi eina khamui khuingarumsa, ichichāna seihā sāra. Chithāda sāda, sākup kahaiwui thili, thank God khuida hānga. Thank God hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningung khavai sālu. Hiwui kakhalatda nathumna khamui shaida kala thank God hiwui eina mangda Prohona marāranglakha eina tangda awui kathi shākhi kasāna. Seihā sāsa. Proho Jishu, ithumli nana ngatangkhui khavai krush tungli thimalomida ashee ngayida khami aman saklāka. Nana tākhami ashee chi manga eina ithum morei kaphungabing, ithumwui morei chi hungbing haisālala, ashee rāda hungshi haisālala, vat thāda, horam thāda char ngasakra kaji Proho ningshiko. Nana tākhami ashee chi manga eina morei kaphunga ithumna Proho Jishu nali shitsangda, ning ngateida, hāngphatda, nawui sāvailu da Proho ithumna kapangkakhui, tuilepkakhui chiwui manga eina ithumli Varivarāwui naongarā avava sākhangasak, kala nana pangshap khami, nawui sāvai khavai khangayama, kahora shākhi mida, shimānda khaleibing, nguida khaleibinglila ngakuikhui khavai, nawui khutlai sāda shichin khavai Proho ngarānkahai saikora chiwui vang ningshi, nawui sāvaimilāklu. Kasomilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Yaokhei kahai leiakha pāng khangkāmilu. Ithumna atheiri hi Khristali yangkāda, Khristana ithumwui vang ashee shokmikahai, tāmikahai, chigatmikahai chi saklāk eina phaningkhuilaga, i Khristawui vang kashungmeida, ningtongmeida okthuichingra kajiwui tuingashit seihā sālaga khuingarumsa. ithum saikora nganingkāda, ishi choir na 521, Go Tell It on the Mountain kaji laa hi sālaga ithum kupsangsa, ithum khokharum. Seihā sāsa. Varivarā nali ningshishi haira, aja zimiksho Phungyo Youth Society wui 115 kakashunga Rising Day ithumli mayonkhuingasaklaga khokharum atam haokaphok eina thuilaga chingri kupsang khangasakwui vang ningshiya. Proho, ithumna nawui paokaphā shākhui kahai chi ithumwui mirinli ringshap khavai, nana kakahaowa nawui naongarā avava sākhavai ithumli ngachonmilu. Nawui paokaphā leikashi, huikhami chikhami paokaphā hi ithum avavana shākhi mishap khavai ngachonmilu. Ithum Khrista thāda ithumwui wuklung, ningpam, asak avat saikora Khristali yangkāda Manglā Katharana ithumli ngachonmida, ngakuimida, thānmida, chizimida kharing mirin chi ringshap khavai kasomilu. Ara Varivarā, nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami ngayurkhami chi ithum avavawui tungli leimichinglu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.